Mieri 3 aki nyuma ya gavana wa kathatu wa kaunti ya Meru kuthungira wathanini, mateta ma maabisa ma utungata ni macokerete kiri thirikari ya mbere ya Peter Munya, ya kairi Kiraitu Murungi, na riu ni kiri gavana Kawira Mwangaza. Mateta mama matuikite kironda gitiboraga nontu ntuku gwakia, maribo, micara, gwitithua nkathi na wagi bwa ndawa nimo mateta maria maabisa mama maturagia. Thaino magitetagira micara, kuthamithua kwa maabisa mamwe na kwaga kuthikirua. Thirikari ya kaunti nayo ni imacokeretie, na o ta withire murigo uyu waerekethirua kiri thirikari inene ikirikanaga gucerithiria mbia cia makaunti. Uu bamwe na ugu na igiutati na buria kuri kaunti-ini imwe ta Tharaka Nithi, baria mateta mama matanonekana kiri wathani wa gavana Muthomi Njuki. Kiuria riu ni kethirwa karwang'i ruru rubatirie kwithirwa rugicokua kiri thirikari inene kana natia? Karwang'i ruru rwa ugima wa mwiri rubatirie gucokua kiri thirikari inene? Kiu nikio kiuria ki tugukuria utuku wa umunthi kiri 40188. Ethirwa utunenkagira maoni maku. Indi mbere, kiri nteto ii tukubanganiritie ni ino. Utari wa gavana Kawira kuregana na miario ya maabisa ma utungata iguru ria kuthamwa kwao na kuuga thirikari nene nicerithitie micara yao. Arimi ma kaua na gikundi kia abunge kwendekithia gutecanirua kwa mawatho ma kaua ma indi ya CS Peter Munya. Muthurwa wa rais gitini kia mwandiki munene wa iwanda Kiburi Kilimi kungwa mauri. Kabori ya gavana Kawira kumeneria MCA ma Meru na mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi. Nimbitagwa Christine Wanjeru na mwonaniria wetu wa mathithio utuku umunthi ni Maureen Koome. Tukiambiria ntetoni cietu, mutaari wa gavana Kawira Mwangaza mauntuni ma gisiasa Daktari Gikunda Mungania nareganite na miario ya atongoria ma ngwataniro cia aruti wira ma cibitari yegie gucererwa kwa micara yao na nkinyagia kuthamwa kwa mamwe ma maabisa mama. Akiaria riria akuriungite cibitari-ini ya Nyambene Level 4, Daktari Mungania naugite guti abisa wa ugima uthamitwe guti na gitumi, akiugaga maria mathamitue mabiritwe guntu kuria kuri na ubatu. Nkuruki, Daktari uyu Mungania naugite gitumi gia gucererwa kwa micara ni kurumira gucererwa kwa mbeca cia kuma kiri thirikari inene. Na nikirite wirane wa kwithirwa ena gikaro na maabisa mama na gavana igikinyira ntuku ya Jumatatu. Mandagitari ma Meru muthenya wa igoro ni mareumirie na kureta mateta iguru ria abisa munene wa rwang'i ruru, akiugaga ati kumathikiria. Dennis Mugendi atwambirie na ino. Kuthamithio kuu bakuuga gutithingatite sheria, ingwitikia CEO wetu, Doctor Wahome, nategete ona na aria kwina gaps, na iki itumi baikitwe no. Kwoguo au ntikwona kwina thina inyingi, na gukeja kwithirwa kwi muntu urio wikitwe na gutina reason ya gwikwo, nabwirite kwija obichine, eja twakara nthiguru nawe, tukaria, tukoona imbi challenge iria irio. Juu juri mugambo jwa mwathikirira wa ngavana Kawira Mwangaza mantune jegie ugima kiri mandagitari baria bathamithitue kuuma kiri cibitari iria baritaira ngugi, jungi ajwerekithiritie kiri aiti ngugi ba ugima baria bakua bakagoma niuntu bwa micara yao gucerithirua ni thirikari ya kaunti. Kawira Mwangaza narafomire thirikari ewe, na araricendire the department, ethirwe na department ithanthatu, na thirikari ya Kawira nandi ni igwita ngugi, na department cionthe thaa iji ciina mbecha. Kwou within a very short time, michara yonthe ikariwa, na inya michara iria itari nyuma nderia, kinya ikethirwa ikiriagwa within a very short time, nontu nandi mbecha ikareleaswa kuma treasury. Kwou ntikwona kwina thina, nontu ti antu ba health aki batiri mbecha. Antu baria batiri mbecha iba county yonthe, lakini kwina gitumi kiria gitumite bethirwa batiri mbecha. Kwou nandi itwitite na mbere, mbere ya Monday ikinya, tukethirwa tukiaragia abo, na itwenderete kwaraniria abo. Kwou ntikwona kwina mantu jamaingi jaria twithirwa tukirwagaira nontu bwa mbecha itiumite naaria uria treasury, tukaberesa na bamenye imbio. I ndagitari Gikunda aritie ndiria bariungite cibitarine ya Nyambene Level 4 muciine o Maua, cibitari ya kuuga ngavana Kawira ari na mibango ya kumiukiria, aria atigirite kuri na ndawa cia kung'ana na macini cia utungata, nabo akari bakaba baika buru. Turiuga thirikari ya ngavana Kawira Mwangaza niretete ndawa cionthe. Kinya ukamurika aja ugatega, kwina ndawa mithemba yonthe. Wandi cia arume na nyomba ya ekuru kwirwa aana ariuga mweri jwa 5 ikethirwa ikurika, wamwe na kwongera maabisa ba ugima cibitarine iji. Kama management ya hii hospitali, na tunashukuru kwamba tumeweza kupata ahadi kwamba zile shida kubwa sana ambazo wakaaji wetu wanalia zitaweza kutatuliwa. Kila mtu ambaye anatembea hii hospitali, akitembea anaona kwamba watu wanafinyana sana. Dennis Mugendi, Weru TV, cibitarine ya Nyambene Level 4, muciine o Maua, kaunti ya Meru. Ntetoni cingi, arimi ma kaua na gikundi kia abunge arimi ma kaua nimendikithitie kweberwa kwa mamwe ma mawatho ma kaua maria mekirwe ni CS Peter Munya indi ya wathani wawe. Matongoretue ni mukariri giti wa kamiti ya urimi ya bunge nene Daktari Mutunga Kanyuithia, abunge mama mariuga mamwe ma mawatho mama maria mekirwe ni CS Munya makurukirue mamwe ma abunge mati mbungeni nikenda mamuguna we na acore mawe, makiugaga ati yari ngwataniro ya CS Munya na kambuni imwe ya kimanthiguru iria muronto bwao ni kubinyiria arimi. Mariuga kethirwa Speaker Wetangula atitecaniria mawatho mama mota bunge makareta ndwaria cia gutecaniria. Boniface Mongera na nteto tariria. Na nyuma ya ntuku ya igoro irekithiria kana directors ba factory cia majani baria barutirwe maobisine, kuumira na kwithirwa bemenerie utongeria bwa Rais Uhuru Kenyatta na minister wa bwana Peter Munya. Nandi, kinya mathaa 24 jathira, arimi na abunge ba nteere iria cia ndawa kaua ibaciumiritie na kuraramikira bunene mono sheria iria ciaretwe ni thirikari ya Rais Uhuru Kenyatta gukuruki na Minister Peter Munya. Kuringana na gikundi giki, kiria ni kia mantu ja kaua na kiria kina arimi na abunge, na gitongeretue ubunge rutu rwa Githunguri Gathoni Muchomba, barenda sheria iji ciithirwe ciitijanirua na ingi ciithirwe ciiretwa. Hatuwezi kuwa na minister ambaye anaamka asubuhi, anangojea wakati wabunge wameenda campaigns, ana sneak regulations, ana coerce people. Na ninafurahia sana kwanza kushukuru sana watu wa Mount Kenya region ambao waliangusha wajumbe wao wote ambao walikuwa wana support serikali ambayo ilikuwa hapo ya Jubilee. Because wajumbe wale wote waliangushwa kutoka Mlima Kenya walikuwa wanasimama na chama ya Jubilee, ndio walikuwa wamebaki bunge, wanaletewa freebies na Munya ili wapitishe regulations unprocedurally. We are going to make sure we nullify every law, every regulation that was passed unprocedurally. Our farmers were not involved in public participation, and we are not going to allow to have a law that is oppressive to our farmers and oppressive also to us. Nteto iji nicokete kinya ithumbirwa Kathari, mubunge rutu rwa Tigania West Daktari John Mutunga, uria ni mukariti wa kamiti ya urimi kiri bunge nene, araugite sheria cia kaua iria iroka kagitene gaka icia itonga na itang'a bikai na ti cia mwananchi wa kawaida. I am trying to seek for appointment with the head of state to tell him we have a serious problem. And the moment I get that opportunity, I'm sure we can have an executive order to stop this regulation because they were done to support a few people, and you know that, all of us know that. Besides that, we can also use the parliamentary process to annul the regulations. So let's mobilize the other members of parliament who come from the coffee growing areas or are sympathetic to coffee growers. Hakuna haja ya mkulima awe anajitolea kulima, lakini hakuna hela zozote ambazo anapata katika kile kilimo. Na kwa hivyo mimi sina shaka yoyote yale ambayo tunayazungumzia leo na yale ambayo yataletwa pia pale bungeni, tuko tayari kusimama na mkulima. Ukorirwa, kwi mwakene jwa 2016, Rais Uhuru Kenyatta noorotere kanju ya gutegera mugaruku kiri rwang'i rwa kaua, iria itongeretue Professor Joseph Kiya ni kureta ripoti iyo. Mugaruku juju jatijanirue na jangi ja meru jethirwe jeretwa bunge i ministry ya urimi. Under our policy, all the commodities has to be regulated by the CMA, including the coffee. And so, what these two amendments was trying to do is to remove the CMA from the position. And I sympathize with this country if the type of Munyas are the people we are going to get as leaders in this country. People who do not have the mercy of the poor. People who think about their interest and the interest of their friends. It is very unfortunate. It was the executive bill. Yeah, yeah. And I have reasons. I have very clear reasons to believe, yes, that the executive bill was not done by the executive, it was done by other people. Yes. Iromba riao rinene nandi kiri Rais William Samoei Ruto na inya kiri bunge, ni ati kwithirwa kwina wendi bubwega na mogaruruku ja meru jethirwa jaithika kiri rwang'i ruu rwa kaua. If you are the broker, the marketer, the auctioneer and the packer, panga mizigo yako, because we are not going to allow. Can you imagine in this country, a hustler who is in Gikomba cannot sell gunia ya kuweka kahawa kwa factory ya mill. Gunia ile inaitwa, mnaita gunny bag? Hiyo gunia inauzwa $3. We don't even talk about shillings. Na inaletwa na wazungu. Who said we cannot be able to make our own gunny bags here in Kenya and pack our own coffee? Can you imagine coffee auction? Watu wetu wamesoma BCom hapa, wengi sana. Lakini kwa coffee auction, ni akina nani wanaendeleza biashara ya kahawa? Watoto wetu watafanya nini? So it is time for us to bring regulations back in this country, and we must use parliament for what parliament it is. Nkiripotera Ntoshero TV, kuuma aja king'inang'ina kithomo kia Nairobi, mbita Boniface Mongera. Tukithii na mbere, muthurwa wa rais gitini kia mwandiki munene wa rwang'i rwa iwanda Patrick Kiburi Kirimi nakinyite mbere ya kamiti ya bunge ya biashara kungwa mauri kujukia giti kiu agicokia ciuria mbere ya kamiti ino. Kirimi augite abewa kanya gaka agacokaniria kiwanda kia New KCC na gukinyithaniria nkathi ya kimanthiguru kiri kiwanda kiu, bamwe na kwongera ndwang'i ciakio kuuma kenda Kenya yonthe. My answer is no. These institutions play an important Akiaria mbere ya kamiti ino ya biashara muthenya wa umunthi, Patrick Kiburi Kirimi, muthurwa wa rais kurungamira rwangi rwa iwanda, augite agatigira bunene gukira kwa iwanda kiribo kia New KCC. If the members will remember, pre-Kibaki, KCC was sold to KCC 2000. When Kibaki came back, he bought it back, he made it New KCC. Kirimi ariuga ati wona athungira obicini ya mwandiki munene wa rwang'i ruru rwa iwanda, agaukiria New KCC mwanka gukinyira kirathi gia kimanthiguru. KCC is buyer of milk from our farmers of the last resort. KCC is a strategic, is a key player in our strategic food reserve because KCC has ability to convert milk to powder and has ability to convert powder back to milk. That gives our country a strategic advantage. Things of people pouring milk in our Nyahururu are not there. Ariuga kiwanda gia KCC gikethirwa gigiukira na nkinyagia kwaramia ndwang'i ciakio iria ni kenda mwanka thaa ino. KCC has nine factories. KCC has since 1,700 workers, but KCC is now processing less than 300 liters per month. Not quite a good number, but if you look at the role it's playing in the national strategy, national food reserve, in supporting farmers when there's a crunch in the market, I would say KCC plays a role. Mauntuni megie gukiria biashara manini, Kirimi augite ati muronto bwa thirikari ya William Ruto ni gutigira biashara mama anini ni magukira kenda kuumbithia gukiria uchumi, na kuuga ati rwang'i rwawe rugaukiria abiashara mama. What the government is calling financial inclusion fund. The rules were published, I think, on Friday, on Saturday. And if you look at the rules, you see that the focus really is the lowly of the society, who the president is really very passionate about in bringing up. Eventually, the hustlers who are known to work hard, who are known to wake up early in the morning every day, will pay these loans and will make money and they will move from a hustler group to the next group because it's a four-tiered product. Eventually, they will come to the cooperative movement because we encourage them to panga themselves, to form groups. From SMEs, they will come to the cooperative movement. Yes, we will make sure that the cooperative movement is ready for the hustlers when they graduate from down there to the middle band or the fourth tier. We will be waiting for them as a cooperative movement in terms of, you know, giving them the financial ecosystem they require to thrive. Kirimi niwe urari wa mwisho kuungwa mauri kiogoro kia muthenya wa umunthi, baria riu koti nkinyagia irungamitie mutaratara uyu kuthii na mbere mwanka riria igamba riria ribiritwe ni nkiama ya mawakiri LSK rikathikirwa na nkinyagia kwamurwa iguru ria uthurani uyu. Rwang'i rwa kubangira riera Kenya niru Kenya Climate Enhancement Program rugite antu maria matonire mbeu na into ciingi cia urimi, indi iria ciabecanagua ni maria meandikithirie na kuigira maria acerere. Bamwe na ugu, murungamiri wa mubango uyu rutere ruru rwa Eastern augite arimi mama makona into ino nyuma ya mwendi umwega uria kwinenkanira gwitikiria kuthii na mbere na mubango uyu kwa ibinda ringi rinini. Martin Mugambi enacio. Ntugu inkai nyuma ya arimi bamwe kuuma mbari cia Ganga bara bari rungu rwa murandi wa KSEP kutheta bakiuga bakwagia mbeu na bataraica. Murandi uyu gukurukira bamwe ba atongoria bao bariuga mitaratara ya murandi uyu na nkinya mitaratara ya arimi kuria mbeca iria ciabatiri ka yacererwe na ikio gitumi batonete bira betagia. Mikakati yote ambayo ilikuwa inafuatilia, ambayo ilitulazimu tufuatilie ili kisheria tukuwe na agreement, na lazima tufanye katika sheria za serikali. Tumemaliza na tumeweza kuprocess payroll ya kwanza ya wakulima katika Tharaka Nithi, Embu na Kitui, na pia tumeprocess payrolls zingine katika Machakos na Makueni ambapo tuko na bank ya cooperative. Daniel Njenga, umwe wa arugamiri ba murandi uyu mbari ya Eastern, ariuga kagita ka biumia biiri nwako arimi baumba kwona into bibi. Na tuna assure wakulima kwamba payroll yao ya pili ambayo imekuwa imechelewa kidogo, tunafanyia kazi na tuna assure all farmers watapokea input zao, watapokea mbegu, watapokea fertilizer na watapokea, kwa sababu mikakati ambayo tulikuwa tumeweka inamaliziwa. Njenga ariuga murandi uyu wa KSEP wabatiri kuthira tariki 30 mweri wa 9 mwanka uyu, indi mitaratara ya kwongerwa nwayo irathiaga na mbere, ara bakathi na mbere gutumikira murimi gwa kagita ka mianka ingi iri ijite. Nataka kushukuru serikali na donors wetu waliweza kutupatia extension ya miaka 2. A no cost extension. No cost extension yamaanisha kwamba ile savings ambayo tulikuwa tumeweza kufanya kwa hiyo miaka ambayo imepita, miaka 5 sasa hivi, tumepewa muda mwingine wa miaka 2 kuweza kuwahudumia nyinyi wakulima, muweze kupokea pembejeo na hiyo savings ambayo ilikuwepo, na tutaendelea kila mwaka hadi 2024 September. Njenga auritie arimi bara bari rungu rwa murandi uyu kwithirwa bari na witikio na murandi uyu. Wakulima, musiwe na tashwishi hata kidogo, mradi unaendelea kwa miaka 2 ambayo inafuata. Mutapokea pembejeo zenu, mutapokea mafunzo ambayo tunawapatia, na bado tutamalizia zile miradi ambazo tunafanya za ASAP, ambazo tunasaidia communities na maji. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi. Njuri ya Gavana Kawira Mwangaza itongoretue ni munene wa aruti wira ma obisi ya Wenchamba Mbithi nimeumirite kumeneria aregani ma Gavana Mwangaza, makiugaga ati ni ka makwenda kumwagagia atikarutire Amiru wira. Mariuga mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi na ma MCA ma bunge ya kaunti inu ni ka makwenda kurigiria Gavana Kawira kuruta wira. Atongoria maa mariaragia kamitini ya kubanganiria mathiko ma muturi umwe wa Kanthari, Igembe South. Mbitagwa Nchamba Mbithi. Na Uchamba Nchamba Mbithi, Chief of Staff kauntini ya Meru, bakinyite kamitini ya mathiko nturene ya Kanthiari Kiego Igembe South kureta pole cia ngavana Kawira Mwangaza, uria bakwathira nikio athurirwe. Mbwire asanti sana nontu bwa uria bwathurire ngavana wetu Kawira Mwangaza. Nitukumenya antu baria baari mbere yawe kana antu baria bacindanaga we ti antu mucetho. Indi babwe bwajukia jukumu iu, bomba kuthura ngavana wetu na atwika ngavana wetu wa Meru County. Nawe ariuga atiri, guti kingi akomba kubunenkera, gakeja arire nabui riria bukurira ta ntuku e narua, acoke eje bukenanire awe riria bugukena, ta riria bwina ikeno, ethwa imbathiri bwinacio, ethirwa ari amwe nabui, nikenda uu bwamwendere na wendo bubwingi,